kat katawa amang tet tinamnama kadagi agbuy-buya nang runano at dati problema inkakat nga online sa Facebook mo inkakat i-search programa ang makapagkatawa pagalaang pa'y adal-anak pa'y duma linglingay inkat katawa pangkenrayaw kada kayong agbuy-buya adut inanatulungan pamilya pada amarigligatan. Nusika ti agmumuryo problema ti kaarubam programa inka asitgan pangida tunam naliday agkaririknam linglingay ken kat katawa panggenrayaw kada kayong agbuy-buya adut inanatulungan pamilya pada amarigligatan linglingay ken kat katawa pangkenrayaw kada kayong agbuy-buya adut inanatulungan pamilya pada amarigligatan adut inanatulungan pamilya pada amarigligatan.